Tikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino ndipo kuchokera kuno ku Times Television Times 360 tafikanso ndi programu ina ya Times Exclusive. Iyi ndi programu imene timakhala tikulankhula ndi alendo osiyanasiyana amene ali ndi nkhani yoti auze mtundu wa Amalawi. Programu yathu ya lero tikujambulira ku hotelo ya Mount Sochi mu mzinda wa Blantyre. Ndipo programu imeneyi imakufika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Wow, I think capish looks amazing on the door. The electric blue calls it for me. Come on, look at the tango, candy pink, burnt orange, ochre sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Kupitirira ndi programu yathu ya Times Exclusive. Dzina langa ndine Wonder Msisia ndipo lelo tachitika mwayi kuti tili ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Daliso Kabambe. Mwatilemekeza a president. Zikomo kwambiri Wanda. Zikomo. Tingoyambiratu apa chifukwa choti zoti inu ndikuyankhuleni zambiri ndoti ndikuona kuti nthawi kodi ikwana. Muli pano kupereka interview yanu yoyamba. Chiponyereni masankho. Ndeno pakati pa zinazamveka kuti iye ayibasa Akabambe azisiya za UTM. Akabambe afuna kupita ku America kuti kumene kubasa zikakhala. Chuchitika nchani bwana? Propaganda. Ndi zabodza sizoona kuti ineyo ndipita ku America. Komanso zoti ndasiya president wa UTM sizoona kuti ndapanga resign. Ndithokoze kwambiri a UTM onse mu 2024 mu November anali ndi confidence maine anandisankha kukhala president wa UTM. Ndipo ndakhala ndikugwira ntchito imene ngati president wa UTM. Natengera chipani ichi ku masankho a 2025 pano tikukonzekera masankho a 2030 tikulimbikitsa kwambiri chipani chathu. Ndiye sizoona kuti ine napanga resign, sizoona kuti ndipita ku America. Ndilipo dziko lomwe lino tikukonza chipani chathu. Pali nkhani zikulu zoti tikambirane koma pamene mafotokoza papapo ndikuganizira kuti yes tikhala mwina ndi nthawi inake tikambasa ndale koma padavuta ndipati masankho apitawa. Anthu ambiri amafuna kuchotsa chipani cha MCP mboma. Ndiye mukudziwa kuti mavuto ambiri, mavuto anjala mdziko muno anafika pa mwana ukanaphala, mavuto a forex anafika povuta, mavuto amafuta anafika povuta, ma school fees zinali zovuta, ntchito anyamata akudandalira mdziko muno, mavuto ndi anali ambirimbiri dziko la Malawi. Amabwereka ndalama zambirimbiri komano zochitika zake osaoneka dziko lino lidakalibe limodzi mwa maiko osaukitsitsa pa dziko lonse lapansi. Malawi 9 mwa Malawi 10 aliwonse alibe ntchito komanso Malawi 7 mwa Malawi 10 aliwonse ndosauka kwambiri. Ndi mavuto a dziko muno anali osayamba Nkhani. Ndi chifukwa chake amati awa 5 years akanika tisankhe ena ndiye anasankha DPP kuti akonze mavuto amenewo. Ife we campaigned heavily alongside DPP and others kuna kuti boma awalaliphera. Komano Amalawi posankha ino wake mwaufulu wawo mwamphamvu ya kusa ntchito ya vote anaona kuti asankhe achipani cha DPP kuti achotsa MCP ayamwire ndiwo. Amenepo ndi pamene I think tiyambire nkhani yathu. Amalawi adaona mavuto amene analipo nthawi imeneyo ndi adapanga chisankho kuti asinthe boma dachoka la MCP ndi azinzawo ndikubwera la DPP lomwe tili nalo pano akhala pafupifupi miyezi 7. Mukukhulupirira kuti mavuto amene adalipo aja chifukwa tikakumana nanu ino nthawi zambiri timafuna tizikambirana mwina nkhani zimenezozo mukaona mmene chikuyendera chuma cha dziko padakali pano mukuona bwanji Dr. Kabambe? Tayamikire a DPP pa nkhani ya chakudya. Chifukwa nkhani ya chakudya dziko lino lavuta kwambiri. Chimasowa
komanso mitengo ya chimanga inali yokwera kwambiri 100,000 kwacha plus pabali. Tayamikire kuti achita bwino kuti lero meti ukamba pano mwachisomo cha Mulungu anatipatsa mvula yabwino ndiye takhanga tili mchimanga chambiri chaka chino. Komanso anapanga double FISP program kuchokera pa 110 billion kufika pa 240 billion mu nkhani ya ulimi wa chaka chino. Zathandiza kuti tikhale ndi chimanga chokwanira dziko muno. Mitengo ya chimanga yatsika imeneyo ndikhati tikhoza kwayamikira, koma ndingathembe kunena kuti tiyayamikire with caution chifukwa china kuti tili ndi chakudya lero, mvula yenda bwino koma mvula sipanganika. Mawa ndi nkucha tikhoza kukhala osakhala ndi mvula yabwino, ndiye timayina tilimbikitse kwambiri ulimi wa nthirira ija tikumana za mega farms ndi irrigation farming. Akuyenera achite machawi kwambiri alimbikitse nkhani imene chifukwa mukakumbukira mu 2020 achipani cha MCP ali mboma chaka chawo choyamba nawo sanali mchimanga chambiri makamaka chifukwa malemu do South Cross chilima mzima wonse mutendera andathandiza kuti fetereza akhale otsika mtengo chaka choyambirira cha MCP. Ndiye tinali chimanga chambiri dziko lino zinali ngati zikuwa zayamba bwino koma zaka 4 zotsatirazo zinthu zinayenda bwino kwambiri. Ndiye atipipi aphunzira pamenepo inde lini chakudya chabwino chaka choyamba mvula yagwa bwino koma mvula sipanganika chinonse chikuzochitika. Aone kuti kodi alimbikitsa bwanji nkhani za ulimi wa nthirira komanso fetereza lero ali pa 200,000 kwa chebebali. Feterezayi ngati mtengo sungatsike alimi ambiri akudandaula nkhani ya fetereza kuti sangathe kukwanitsa. Chaka chimene chikubwera cha ulimi chikubwerachi mukayang'ana FISP yabwereranso pa 110 billion kwacha kuchoka pa 140 billion kwacha pacha. Ndiye kuti fetereza amene akulanda FISP akhala ochepa kwambiri chaka chino. Ndiye mvula takhala singayende bwino mavuto akuzokhalapo kwambiri chaka chino kumapita mtsogolo. Akuyenera asamalitse kumenepo. Komanso chimene chativuta kwambiri apapa ndi nkhani ya mitengo ya mbewu versus mitengo ya ma imports. Fetereza apanga 20,000 kwacha limagoba 20,000 kwacha chimanga lero chili pa 20-30,000 kwacha pebaki. Ndiye kuti tikumati gross margin analysis anthu ambiri avutika chifukwa anthu amati akalima chimanga chija china amafuna kuti asunge adye china agulitse cholinga zagulire fetereza mu ulimi nawo. Ndiye apapa ndi mitengo imene yatsikira kwambirimo anthu ambiri avutika kwambiri ndi nkhani imene. Ndiye mbali imeneyo ndidutse mbali ya chimanga china chinativuta kwambiri atichakhachi kutivuta kwambiri mdziko muno ndi nkhani imati macroeconomy mmene chuma cha dziko chikuyendera. Ndiye tikamakamba za mmene chuma cha dziko chikuyendera timaonika kwambiri zinthu zitatu zazikuluzikulu. Choyamba timayang'ana kuti chuma chikukwera bwanji dziko lino. Ndipereke chitsanzo cha dziko la China. Mu 1964 tikutenga boma dziko la Malawi ufulu odzilamulira tinali osasiyana kwambiri ndi dziko la China. Komano dziko la China chaka ndi chaka chuma chawo chimakuwa ndi 15-16% chaka ndi chaka. Ndingati munthu wapa ntchito wapa salale oti salale yako ikumakwera kuchokera pa 1 million 5 million 10 million kwacha pa mwezi 15 million kwacha pa mwezi. Ndiye kuti nawonso umoyo wako umakhala kusumbuka kukwera. Pamene ifeyo chakhachi kuti vuta zaka zonsezi chiyambirira ndi 64 kuyerekeza ndi maiko anzathu amene akwera kwambiri pakatipa ifeyo chuma chathu chimakwera motsimphina. Kasalale kako kacha ngati umanda 100,000 kwacha kakukwera kuti 2,000 102,000 kwacha 112,000 kwacha. Pomata zaka 61 kangokhala 110,000 kwacha. Ndiye moyo wako umakhala kuti ukupweteka chifukwa kasale kako nkomwe kacha. Ndiye nkhani imene timayang'ana kwa number 1 tikamati chuma cha dziko timayang'ana kuti chuma cha dziko chikukwera bwanji, economic growth ikukwera bwanji. Ndiye ndi nkhani imene yakhaye kuti sautsa zaka zonsezi kuti chuma chathu sichikukwera. Chaka chinonso chuma chathu sichinakwere. Anthu akamakamba kwambiri kuti this is a maize economy upite Rwanda kuyambira ku Nsanje pana uchitipa uyang'ati chimene talima kwambiri ndi chimanga basi. Timangolima chimanga maize economy dziko la nsima basi. Komano economic growth timafunika tidziona kuti kodi kulimiko talima ndikutukula zochuluka bwanji zosiyana-siyana. Nanga ku migodi tabwera zambiri zochuluka motani. Nanga ku nkhani za zopangapanga manufacturing tabwera ndi zambiri zochuluka bwanji. Ku nkhani za tourism zabweretsa ndalama zambiri bwanji. Nkhani za construction tapanga ma-construction ambiri bwanji. Ndiye mayang'ana chuma cha dziko kuti chikukwera bwanji. Chuma cha dziko
chakhachi kusimphina pakati posepa ngakhale chaka chinocho chuma chake chikula 2% yokha 2.7% is too little kuti ioneke kuti ubwino wake wa chuma chino chani. That's number one. Chachiwiri timachiyang'ana patikamayang'ana nkhani za chuma ndi nkhani yakukwera kwa mitengo ya zinthu. Ukayang'ana wanda pansika lero mitengo ya zinthu yakwera kwambiri. Mafuta anali 2,500 posachedwa pompa 7 months zabwerazi lero mafuta chafika pa 6,900. Bwana moyo ukuwawa. Aliyense wenda pa galimoto, aliyense ofuna apite kandi kumaofesi anthu angoenda masiku ano kuntchito angoenda pansi. Moyo ukuwawa chifoti zitakwera kuntchito zakwera kwambiri. Mukayang'ana kandi ashuga, sopo, mafuta opikira zina zonsezi zakwera mtengo kwambiri. Ndiye Amalawi timasalale ntomwe tija ama business sakuyenda sanayambe kuyenda bwino adakali otsimbina ndi anthu sakupeza ndalama ambiri sosali pa ntchito ambiri akusatimanga pa mtengo otsika pamene zinthu zakwera kwambiri kumisikako zosiyanasiyana ndiye zimene zikupangitsa moyo wa Malawi ukhale owawa. Iyi amati inflation anzathu aku Reserve Bank lero ukondera inflation yatsika ndi chimanga chokha chifukwa cha mvula yabwino Mulungu anatipatsa koma zina zonse zakwera mtengo kwambiri Amalawi akulira. Chachitatu chimene timachiyang'ana mwina tisanapite chachitatucho ndimangofuna ndipangepo ndemanga pa mene makamba za mtengo wa mafuta. Amafotokoza kuti izizi dziko ngati la Malawi sinakatha kuzipanga manage. Zikuoneka kuti ndi ma effects amene akuchitika kwina poti mafuta osi athu. Anthu akupereka zitsanzo za nkhondo zimene ikuchitika dziko la America, Israel ndi Iran zimene zakhuza ndithu supply chain. Inuyo mukukhulupirira kuti zikanathekabe ndi mavuto amene wawa mtengo wa mafuta usadumpha kuchoka ku 2,000 ukafika ku almost 7,000? Chimene chikumavuta ndi nkhani ya forex. Chifukwa choti mafuta achasitipanga dziko muno timayitanitsa kunja. Ndi mafuta chifukwa timayitanitsa kunja zimadalira kwambiri kuti kodi ndalama yathu mphamvu yake ndiyotani yakwacha. Ndi chifukwa kuti mphamvu yakwacha yakhala ikugwa muzaka zonsezi kufikira pano. Mukaita black market pano kwachira 4,000. Chifukwa kuti mphamvu yakwacha ikutha kwambiri. Ikupangitsa kuti chilichonse chimene tikuchitanitsa kunja kuphatikizapo mafuta awa adzikhala okwera kwambiri. Ndikupa tikambirana nkhani ya ndalama yakunja ndi mphamvu yake. Koma imene iyi munthu tayikonza bwino ndalama yakunja athu ija ndikubwereranso nkhani mphamvu yake. Ikabwerera ndiyo kuti mafuta aja paokha atsika chifukwa tizilipereka nomakwacha ochepa chifukwa ndalama yathu ili ndi mphamvu. Chachiwiri mukayang'ana mafuta aja mupeza nawo kuti mtengo wa mafuta aja pali ma levels ambirimbiri zimene zinayikita pamene paja zambirimbiri mbwe mataxes amene timene tikanachotsa zimene tikanachotsa mtengo chaukhoza kutsika okha mosavuta kutsika pansi tikachotsa ma levels amene tinayika pa mtengo wa mafuta. Komanso kwambiri anthu akhala kunena mzaka zonsezi kuti mafuta wati chimene chikumavuta njira imene timagwisa ntchito ponga transport matankers they are so expensive. Tikagwisa ntchito pa rail kapena kupanga pipeline mafuta aja mtengo wake utsika. By the way production costs in Malawi chimene chimativuta kuti titumize katundu ochuluka kunja china mwa icho kuti tisamakhale ndi competitive products dziko lino. China mwa icho nchiona kuti transport cost Malawi ndakulu kwambiri 60 to 70% ya production yonse dziko muno is accounted for by transport costs. Ndezi zimene zijazo zimapangitsa kuti zikhale uncompetitive our products. Kumafuta akunso chipoti timabweretsa munjira zoti so expensive chifukwa yake mitengo ya mafuta imakhala yayikulu kwambiri dziko lino. Ndeti tinakonza kukonza nkhani yamene tikubweretsera mafuta dziko lino kukonza nkhani ya mitengo malevels amene alipo kuyang'ananso tikumakagula kuti tikagula kwa madobadoba amatigulitsa pa mtengo okwera. Tikagula kwa ena amene mitengo yake yabwino ainu ake ajami azitsime mitengo yake yamakhala yotsika. Tiunike zonse zija mtengo wa mafuta ukhoza mwina kutsika makachama 3,000 per liter koma tikafika ku 7,000 per liter imene panopa mitengo ija ambiri akuvutika zikupangitsa kuti chuma cha dziko lino mitengo ya zinthu m'misika ambiri ikhale yokwera kwambiri. Ndiye ndimapita kuchina wanda kuna kuti chotsiriza chimene timachiyang'ana kwambiri mu nkhani ya tikamayang'ana za chuma cha dziko timayang'ana nkhani ya exchange rate kuti kodi chuma cha ndalama zakunja mdziko nzambiri bwanji nanga ndalama yathu mphamvu yake ndiyotani ya mdziko. Mukayang'ana ati kuchokera ku MCP government kumene forex mdziko mnalibiretu
komanso ndalama yathu yakhala kugwetsedwa pakatipa, mphamvu yake yatsika kwambiri. Ndiye mukayang'ana panopa ndalama imeneyi muona kuti ndalama zakunjazi zidakasowabe mpaka na lero. Izi ndi vuto limene lapangitsa kuti tikanike kupanga import ngati panopa tikandikobwesa mafuta chifukwa ndalama zakunja tilibe. Komanso ma businesses ambiri akukanika kubweretsa ma raw materials, ndiye ku industry nakonso kuli paralyzed. Anthu akukanika kupanga produce zosiyanasiyana chifukwa akukanika kupeza forex aitanitsire zinthu kunja kuti apangire ntchito zawo zosiyanasiyana. Ndiye kusowa kwa forex iku ADB anakupeza mpaka na pano sikunakonzedwe mpaka na lero. Nkhani ya 7 months imene akhalayo 7 months imene akhalayo you think akanatha kukwanisa kupanga fix? Akanatha kupanga fix kwambiri in 7 months akanatha kupanga fix. Ndi kufotokozera amene akanapangira fix, tifotokozerana kutsogoloko amene akanapangira fix, koma akanatha kupanga fix. Koma pano kuti mavuto ndi amene mpaka na lero sana akonzebe adakalipo. Ndiye akonza nkhani ya chimanga, koma sanathe kukonza nkhani ya kukwera kwa mitengo kwa zinthu kumene Malawi akulira nako. Sanathe kukonza nkhani ya mmene forex ikuyendera mdziko lino. Nkhani ina imene sanayikonze ndiye nkhani yokhudzana ndi jeno chitukuko cha dziko lino. Kuna kuti mukayang'ana kunjaku khadi kuyenda m'misewu mapotholes ndi mbwembwe. Nkhani za magetsi adakazimazimabe. Mukayang'ana nkhani za mitengo ya matarifu za magetsi, matarifu za madzi adakakwerabe. Anthu ambiri akuvutika kuti apeze magetsi, apeze madzi. Mukayang'ana nkhani za ku university ana ambiri adakavutikabe mafizi zinazotero. Ndiye muona kuti mavuto a mzipatala, mavuto a maskulu, mavuto a zitukuko za madera amenewo sadakonzedwe mpaka na pano. Ndi mavuto amene akhala kwa zaka zonsezi adakalipo ADB ntchito ali nayo yoti akonze mavuto onsewa. Governance issues kuti dziko likuyenda bwino pamakhala zinthu zambiri zimene zimafunika ziziyankhulisana, maufulu kandi kagwidwe ntchito ka ujeni, maufulu a anthu chani. Tikupanga bwanji on governance issues? Dziko lino la Malawi malemu abingu ankakonda kunena kuti ndi dziko lolemera kwambiri koma anthu ake osauka. Mukayang'ana tili ndi madzi, tili ndi nthaka yabwino, tili ndi malo ochititsa kaso osiyanasiyana, tili ndi gas, tili ndi oil, tili ndi gold yosiyanasiyana dziko lino, miyala mtengo wapatali. Tili ndi anthu amene angathe kugwira ntchito ndi mphamvu molimbikira. Anthu ambiri amafunsa kodi dziko limene lili nchilichonse ngati limeneli nchifukwa chani sili kuchita bwino? Tili nchilichonse chofunikira. Pali maiko ena kunjako amene alibe half ya zimene ife tili nazo, koma akuchita bwino kwambiri kuposa ifeyo. Ife tili ndi mavuto ambiri dziko lino. Anthu amafunsa ndi chifukwa chani Malawi ali osauka pamene dziko Malawi ali osauka pamene dzikolo lili nchilichonse lili lolemera. Zimene zimativuta wanda ndi zinthu zitatu. Chinthu choyamba ndi chimene wafotokozachi chofunikira kwambiri, ulamuliro wathu, mmene timasankhira anthu maudindo osiyanasiyana a dziko lino. Lero zimene zimachitika zimavuta zimakhala nzona kuti boma ili likamalowa likuchotsa aliyense amene ali wa boma lina lija, inu munali aboma ilo pitanuko. Iwo aja abweretsamo awo, awanso awa akamadzachoka achokaso ndi anthu awo onse aja boma liachotsa ndikubweretsa anthu ena. Zimene zikusokoneza public service. Lero public service lero ku civil service kuli toxic yovuta ichi chifukwa anthu onsewa amwambawa amakhala kuti onse achotsedwa. Anthu anali ma professionals amapanga grow in the professional field, ndiye akamakwera pang'ono ali ndi institution memory, akudziwa zinthu, akuyembekezera kukwezedwa. Akamayandikira kuntundako wonse amati munali aja boma lija kuwachotsa onse ndikuyikaso anthu ena. Ndiye zimene zikumativuta tikumangopanga repeat the same cycle over and over and over again. Zikutisokoneza. Zimafunika nzona kuti tibweretse stability in the public service. Pooneka kuti kodi maudindo tikafuna ndi angati, tisanke every single position on merit. Tikasankha on merit tiapatsenso amati strict performance contracts yakuti achimwene takusankhani pa mpandowu mutadutsa a competitive process. Sanje tuchiti paliyense amene the best person tampeza amene ujayo ayambe kugwira ntchito. Muli ndi 3 years, year 1 tizafuna tione zakuti, year 2 zakuti, year 3 ngati sizichitika zimene zitha kumachotsa. Not kuwachotsa ni political grounds, tikuwachotsa ifo alephera kugwira ntchito. Do you think kuti anthu amene ali pachongolero samaziwa kuti titatenga anthu amene
ali ndi zowayenereza anthu amene akhoza kupanga deliver because munthu umayang'ana track record yace kodi uyu adapanga chani. A president opuma his excellency Dr. Bajungozi adanena kuti ndale sitidya koma lero zimechafuta taonjeza ndale kwambiri mchili chonse. Anthu ambiri amene akusankhidwawa ndi masympathizers aife kuna amatithandiza nthawi ya kampeni amatipatsa ndalama mwina amatithandiza kampeni ndi zina zotero ndameti kuwasankha kuti agwire maofesi osiyanasiyana koma ine ndikuona kuti tikanachoka kusiya zimene zija ndale tisiye tingoyang'ana kuti ku position iyi nsanje tuchitipa kodi Malawi amene ali wothekera kwambiri ndi usula kwambiri pa position ni ndani tayang'ana amene aja tapatsa osayang'ana kuti akuchokera chigawo chapati kapena iye ndi wotani kana wantundu wanji tingoyang'ana ntchito ndi ukadaulo wa munthu ndikumasankha kuti merit based appointments. Wanda chachiwiri chofuna kukonza dziko lino nkhani ya Katangale watisautsa ndipo zimakhala ngati boma lililonse likumabwera kuti lidzapange Katangale oposa boma linzake linachoka lichi. Ndiye nthawi zonse tikuvutika ndi Katangale kuti udziwa kuti dziko muli Katangale wambiri uonera adindo uonera adindo adindo wacha akakhala ku opposition akamapanga campaign uone moyo lifestyle yawo akalowa mboma ikamatha 7 months uonera lifestyle yawo ndiye udziona kuti Katangale wavutali pa Malawi. Zikumakhala ngati kuti budget ya dziko imene budget ya dziko ija ndi makhala ngati kuti ndi wa business wankulu amene apereka ma businesses ambiri kwa anthu pamaucha kuposa ma companies ena onse. Ndiye 11 trillion ija ainapanga approve ija ndiyoti apatsa anthu osiyanasiyana apange supply goods and services to government. Ndiye zikumachitika mdziko mzina kuti akalowamo awa ntchito zonse zija apatsa abale awo ndi azinzawo ndi amabusiness awo akamachoka amene aja amati nimodya kale ndiye akubweranso ena amene agulitsa azapangiso zokhazokhazi mabusinesses wonse akutenga amene ajawo. Tikuwononga amabusiness ku Malawi aliyense basi nafuna aziphatikize akhali ngati wambali ya boma wachipani cha boma. Mitengo akapanga zimene ziyakandikira mitengo they are inflated amapatsana ma contracts mosakhala bwino ndiye kuma contracts kupanga supplies ndo kwira ntchito siyana mitengo simakhala yabwino. There is a lot of corruption. Timangokhala ngati tasintha apumbwa okudya akachoka apumbwawa akulowana apumbwawa amene awina achalo apumbwa basi kumangokhala ngati kungosintha. Corruption continues unabated. Ndi chifukwa chake umaona anthu akangolowa mbuma kanthawi kochepa moyo wasinthiratu chifukwa kuti macontract apatsana anthu akudya uko ndalama mbwe agula magalimoto akula nyumba mukanthawi kochepa ukhoza kuona adindo aulendo uno kaunikendi kapangeni lifestyle audit mukapeza undawa kuti kuti 7 months ago akulu ati mapanga nawo zotere lero zikukhala bwanji imene zilili motere imene zafikira pano. Ndiye Katangale wativuta kwambiri tinadzakhala ndi Kashigate pakati aponso. Kashigate was about 24 billion kwacha lero tukamba za amarellis saga 90 billion kwacha ndalama zimene zotuliza zione zapita kuti. And interestingly about this issue ya amarellis saga ndalama za pensions chinthu chikachitika the executive branch of government ndikumene kuli all investigative and prosecutorial powers kumene kuja ndikumene amanaona pali nkhani ndiyayikulu kwambiri. Kashigate 24 billion kwacha iyi 90 billion kwacha ndalama zikhudzula zindi zambiri kwambiri. Tiunike kunawa kuti kodi chinachitika ndi chani nanga titani pamene papa executive branch amayenera kukhala on top of this matter just like nthawi imene ya Kashigate ananena executive na kuti tipanga akafuka unioni anabweretsa ma forensic auditors British forensic auditors amana abwera nthawi imene kudzaunika. Pano tili ndi chivuto ichi tilibe kuti executive ukumva china chochitika amene atenga mbali Wanda atenga mbali a oversight aku parliament it's the third arm of government or second or third arm of government. Koma iwo aja ntchito yawo ndi legislative kupanga malamulo and also provide oversight
koyenera kupanga provide oversight koma iwo ajaona kuti executive sakupanga chilichonse. So you believe kuti executive should have been leading. Executive maina akukhala pamwamba ndipo ndrama zaonongedwazi ndi za civil servants. Iwo aja civil servants are under the executive branch of government. Ako executive kuchapekula president Nkhani ya maina upanga lead ndikupena kuli prosecutorial powers, investigative powers. Ndipo nkhani hii ukaimva nkhani ikukhudza maofisi osiyana and akakhala kuti awanda inuyo anthu aukayikirani china chake bweza anthu ana kuti ayi akawanda tifati fufuzeni yambani kaye mwacho kapo tifufuze nkhani iyi ngati sipeza kufuno yonse mubwereranso mmatero executive aja amene aone maofisi onse akukhudzidwa achona kuti ayi tentayimitseka ya anthu apambali tipeze anthu independent apange thoroughly investigate this matter and apange prosecute ngati panali chosakhala bwino china chilichonse imeneyo ndiye inakuka ntchito ya executive branch of government koma I'm shocked kuti executive mpaka na pano it has done nothing. Mesa udaduka statement ku office ya president akudikirira ku parliament. If you were the president, you wanted to contest, how would you have handled this issue? Ndikanakhala president immediately ndikanapanga set up an independent investigation. Iunike forensic investigation. Iunike chifukwa kumva kuti ena ndama za magawana masaka mapanga chani ndi a forensic aja amatapanga audit trial. Kodi decision yopanga approve inaenda bwanji. Anatenga mbali gawo ni ndani ya mtundu wanji. Kodi gawoli linalo lakuika kapena senalo lakuika. Nanga ndrama zimene mazipanga release 90 billion iyi. Anaipanga release motani. Yaenda motani. Ndi a forensic auditor amatakutsatira mosemuja ngati pali kulekolosi akanakuona kula kuliapa and then prosecute everybody else who was involved in that issue. Lero a legislative a parliament auna ku executive kulidu alimwina nkhani afuna kuti yango isiya mpaka na izizire ifere mazira isaunike mutu wake ndiye ifetie nayoni tiitenge as oversight agency ndiye akuitenga koma imene imayenera ku executive kuja akupange lead aitenge nkhani imene. Chabwino tipita ku break, tikachoka ku break kumeneko tipitirire kumva kuchokera kwa Dr. Dalitso Kabambe amene ndi president wa chipani cha UTM. Timve utenga uchokera kwa ma sponsors athu. Wow, I think Capish looks amazing on the door. The electric blue calls it for me. Come on, look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Ndikulandireni so pamene tupitirira ndi program yathu ya Times Exclusive imene lero tachitika mwayi kucheza ndi a president a chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe. Iwo akulankhula koyamba chichitikireni masankho mdziko muno nde tikukambirana nkhani za mavuto athu amene alili mdziko muno ndikuti tingathane nawo bwanji. A president zimaoneka kuti kuchita highlight mavuto mdziko muno si vuto oyi. Timatha kuona kuti mavuto ndi awa and timagwirizana. I think pamene timasiyana ndi the how part. How can we fix, how can we build this country? Now takambapo nkhani za ulamuliro, takambapo pano nkhani so za akatangale. Now zonsezi zikuchokerano ndi ku budget. Makamba papa kuti tapanga pass 11 trillion yoti tiyendesere chuma cha dziko lino 2026 mpana kumayambiriro kwa 2027. Ndekumakhala nkhani ya fiscal policy. Inu mazisata bwino zimenezi. Zikuyenda bwanji? Wanda nkhani ya budget ya dziko chuma cha boma cha dziko ndiyofunikira kwambiri. Pakatipa zimatisokonekera chifuna kuti timabwereka kwambiri ndalama kuma banka ya dziko lino kumaiko akunja andi tikabwereka ndalama zija mapeto ake sizimaoneka kuti dzukira ntchito yanji
koma zimasokoneza kwambiri chuma cha dziko lino. Chuma cha boma chimakhala ngati pakhomo pamene mwina ukulandira ngati 100,000 kwacha ndiye ufuna uzidya zinthu za 1 million kwacha ndiye ukumabwereka 900,000 kwacha mwezi uliwonse. Iweyo moyo wako umangokhala wakatapira okhaokha umakhala uvutikira kwambiri sizimakuyendera bwino. Komano ukakhala wanzeru umandikwana 100,000 kwacha ndidya mu 100,000 kwacha zonse zikhali mu 100,000 kwacha momwemo kandalama kena ndikapange invest kuti ndizipanga mandazi zitumbuwa ndalama zanga zichuluka ndisambe kumapeza ndalama zambiri posa 100,000 kwa mwezi. Imene timati living within the means. Pamene inayi yoti ukungobwereka ungokhalira moyo obwereka imeneyi ndiyoti mapeto ako mangokhala ndi zingongole zambirimbiri. Ndiye pakati ponse patakhala mangopanga zimene zangongole zambirimbiri izi. Ine I was surprised kuna kuti budget yoyamba chaka choyamba cha DPP nawonso akupitiriza kubwereka zimene iwo aja ali ku position pamodzi ndi ife tili ku position timana kuti ya ina MCP mukulakwitsa musabwereke kwambiri zimaononga chuma cha dziko kumatadabwa nawonso akhapanga chimodzimodzi. Komesa anthu oziwa zolingira ndalama akuyamikira a DPP wakuti ankhasa ndikufuna ndifotokozere IMCP wakubwereka kwawo imakhala between 8 and 10% of GDP chaka ndi chaka. 8 to 10% of GDP chaka ndi chaka. DPP budget yawo yambiriya ija anabwereka 11% of GDP. Kenaka ali pa 9% of GDP. Chimodzimodzi mina abwerekera IMCP. Ndiye sizinasiyane kuti nanga mane nanzano aja kuti akubwereka kwambiri inu simubwereka chimodzimodzi awo abwereka 80% inu mubwereka 11 mubwereka 9% of GDP ndi chimodzimodzi kubwereka koma vuto kwambiri sikubwerekako. I think ndikayang'ana kwambiri budget ya DPP. Budget ya DPP ili mavuto akuluakulu awiri. Vuto loyamba limene linalo chona kuti mukayang'ana mbali ya kutolera ndalama za boma misonkho yakwera kwambiri. Chaka chatha budget yotsiriza MCP adatolera 4.5 trillion. Chaka chino akuti titolera 6.5 trillion. Atolera chaka chimodzi chokha 2 trillion kwacha. Koma akuitolera ndalamayi kupyolera misonkho. Akweza misonkho ya Malawi kandi kuma VAT, kandi kuma rentals, kandi ma bank charges, kandi misonkho sinasema toll fees, misonkho yonse yakwera dziko lino. Zimene zapangitsa kuti atolere an extra 2 trillion. Koma vuto lake la misonkho na kuti zili ngati ng'ombe imene ili yowonda kalenkale. Ndiye mwaika mankaka lero makama nkaka 5 liters every day. All of a sudden mwamba kuikama nkaka ja 10 ng'ombe ja 10 liters. Yonda kale. Ndiye muphatu ng'ombe. Ndiye chifukwa chake kuli mfuwu wa Malawi ambiri. Amalawi ambiri akulira kuti misonkho yakwera. Isirake Zacchaeus economy. Osamva chisoni Zacchaeus economy Zacchaeus wa Bible Zacchaeus otolera misonkho itsileke Zacchaeus economy timatero kwathu ku economics kuti timapereka maurgency amwenzi Zacchaeus economy yoti basino munthu kangombe konkonda kale mwakafinya kale mufuna paka katuke magazi ndi Amalawi onse akulira nkhani ya misonkho chonsecho misonkhoyo timasalale ntochepa peiyo taipanga hiti VAT aliyense akagule mu grocery china chilichonse akupereka more kuboma zimene zikupangitsa Amalawi ambiri kuti akhale olira ndopwetekedwa. Ndiye mbali imene iyi Amalawi akulira nayo pambali papo komano akanatolera anapeza bwanji ndalama zochuluka wanda pambali papo chimene chimavuta ku economics timana kuti msonkho liwonse it's a loss ku economy. Umapereka timati net debt weight loss ku economy. Chifuna kuti extra 2 trillion mwadolera ija kuchokera pa 4.5 pa 6.5 extra 2 trillion ija ndiye kuti mwachotsa ndalama mu economy mwanu musemuja 2 trillion ija mukuzichotsa kwa anthu mukazisiya kuboma. Ndiye pano Amalawi akamalira kuti ndalama topansewo palibe
ndalama sizikuoneka, ndalama yathawa, ndalama yapita kuti Boma latolera. ndalama ya boma latolera kupyolera mu vati, kuchokera mpeyi, kuchokera muchani mataxi onse yatolera yasesa amalawi alibe ndalama. Ndiye mukalanda Malawi ndalama zonse zija amene afuna apange business ya mandazi, ya zitumbuwa, business ya chani, onse aja mabusiness onse aja atsika lwa pansi, simutupanga katundu ochuluka wa dziko chifukwa Malawi ndalama yonse mwalanda. Pambali papo chachiwiri chimene budget inayo ngati vuto ndiye nkhani yobwereka. IMCP chaka choyamba anabwereka 850 billion, kenako 900 chakuti billion, kenako 1 trillion, chaka chotsiriza anabwereka 1.4 trillion. Lero tikubwereka 2.7 trillion imene tikubwereka. Ndalama zambirizo tikubwereka in the domestic economy, mabanki a dziko lino. Ndiye kuti apita akasese ndalama zonse za mabanki. Ndiye mwalanda anthu ndalama zonse uku mpira misonkho, mwapitanso ku banki mwakasesa ndalama zonse, mwapita nazo Capitol Hill. Ndiye kuti the whole economy gets paralyzed. Ndiye kuti ama business mota akabwereke ndalama zijagwiritse ntchito siyana, kulibe ndalama kuti abwereke, ndalama so mwalanda pira misonkho, chuma cha dziko chimagwa, chimatsika, chimalowa pansi. Ndiye limene ndiye vuto lalikulu limene budget labweretsa. Ningomalizitsa pa budget ipo, ndimasaona kuti the other problem imene mukapanga zimene chimachitika mu economy, chifuna kuti 70% ya chuma cha boma amagulira zinthu zakunja, chifukwa mu economy mulibo zimene zapanga produce zimachititsa ndina kuti mwapanga misonkho yambiri, mwadula ndalama zambiri, mwapanga ngongoli, mwabwereka ndalama zambiri, mwazitenga zonsezija, katundu uja kuti agulide mu economy mulibe, akagulira zakunja, zotsatira zake amapita kukatenga dola iliyonse mu economy, kusesa dola iliyonse. Ndiye chuma cha dziko cha maiko ena forex imakhala kuti yonse yatheratu mu economy, mwamba kuvutika kugula mafuta, kuvutika kugula fetereza, kuvutika kugula mankhwala ndi zina zotero, chifukwa ndalama zaboma zilibe trillion zikapita mmene muja mu economy muja mulibe zoti igule, ikukagula zakunja, dola yapita, mafuta ake nawa amene budget yabweretsa kwambiri ya chaka chino. Ndimati ndinene kuti on domestic borrowing anzanu samina mazuwa zowerengera amati nkhasako awasadabwereke kwambiri ndalama nziko muno, mokuti takhati kuona mabanki akuyitanira anthu kuti akakongole ndalama because zikusalako kusiyana ndi imene zakhale azikuyendera mbuyo. Domestic borrowing Rwanda ndanena kale, MCP mabwereka between 8 and 9% of GDP. DBP media budget 11% of GDP. Pano full budget 9% of GDP. So sizoona kuti achepetsa kabwerekedwe, akubwereka chimodzimodzi mene abwerekera MCP. Now tikayang'ana kubwereka ndalamazo ka boma limayenera lipeze ndalama, and I think njira yodziwika kwambiri imakhala kuti kudzera misonkho. Chimalakwika ndi chani noti katenga ndalama zija kuti tikazionjezerese kuti zitipindulire? Is the problem the taxes kapena probably what we do when we take the money kupita nazo ku Capitol Hill? Zonse Rwanda ndanena kale no kuti economic analysis of tax mungapanga analyze tax from an economic perspective, timana kuti tax iliyonse ndiyo lakwika. Actually tax covenant manena kuti tifuna kuti inu muli apano kuti munthu sangamange nsewu payekha, nyumba mulipo nyumba 10 kuti tikoke nsewu ubwere apa pangani imodzi libwetse nsewu apa imene masanduka tax. Tax covenant mukupereka izi kuti abweretseni nsewu, mukupereka izi abweretseni line ya magetsi, abweretseni madzi, that's a tax. So tax mungamapanga pacha mufuna kuti enake akupangireni mamoti as a collective body, ena akupangireni mamoti aliyesa apange paika apanga kumbe nsewu paika zina apanga zimene jazo. Ndiye tax iyo mukuwalanda anthu timati mu economics amene amadziwa bwino kugwisa ntchito kwa ndalama ndi mwini kwa ndalama. Osati uyu mwati walanda iya zakeyu samadza kuti kugwisa ntchito kwa ndalama. Ndiye apa mmafuna ma taxes akhala as low as possible kuti musaonjeze kusokonekera kwa timati inefficiency in using public resources. Muchepetse meja mmafuna kuti ma taxes akhala ochepa. Komanso mukatenga ndalama ija kodi nsewu jakubwera, madzi ajakubwera, magetsi ajakubwera, ndipo zikubwera pa mtengo wanji.
ndiye kagwiritsidwe ntchito ka ndalama zaboma nkofunikiranso kwambiri kukaona. That's why mana kuti mukapanga business process engineering mungounika kuti kodi boma zimene lingamachite ndiziti, zimene mungasiyira anthu ndiziti, ndipo mukuzichita pa mtengo wanji, mukuzichita motani kuti zikhala kuti zinthu zija mukuzichita at least cost price imene mukuononga pogwiritsa ntchito zinthu zimene zija. Koma boma is not good at that. Mukuyenera muonetsetse kuti ndalama ziya mukazilolera zigwire bwino ntchito yake bwinobwino. Ndiye onsewa ni mavuto kumisonkho, mavuto akugwiritsa ntchito ka ndalama zakhala zikutivuta dziko lino. Tipitirire munayikhuzapo nkhani koma mwina titha kudekhapo pang'ono za ndalama yakunja, foreign exchange rate regime. Tidakadandaula panopa ndi kukambapo za kusowa kwa mafuta munakhuzakonso kumene koko kuti zikuoneka, komanso makambapo zokuti dziko munomo boma likutenga china chilichonse so ikabweretsa even ndalama into the budget tizipitirabe kugula ndalama zakunja. Kuti zimativuta bati wanda nkhani ya foreign exchange ndalama zakunja yakhayi kuti nthawi yakamuzu anayipanga fix ndalama yakunja ija ya dollar 1 kwacha equals Malawi $1 kwacha equals $1 nthawi yonse kuyambira 1971 mana ikhaza ndalama yakwacha mpaka 1994 imeja mati fixed exchange rate. From 1994 to 2004 tinadzayipanga float, ndiye maregime enieni opangira manage ndalama zakunja uku mapeto kweni kuli fixed, mbali nayi kuli floated, pakati patimati managed. Ndiye maiko osa dziko lapansi mina amasamalira ndalama zawo zakunja amati fixed, floated and then managed exchange rate. Umapanga fix ndalama yako ngati ungathe kupanga fix, ngati ungakwanitse kupanga fix, kuti ukwanitse panga fix kuti atifuna 1 kwacha khale $1, ndiye kuti ngati pansika panga sowe $dollars yacha ubweretse $dollars pansika akhalepo. Mwachitsanzo kwa Adimaki chimanga chikavuta dziko lino timati Adimaki gulitsani chimanga pa mtengo wa 20,000 kwacha, mtengo wa 20,000 utheka kwa Adimaki okhapo kambweretsa chimanga chambiri kwa Adimaki kuti ndiye azichigulitsa misika yonse ya Adimaki. Ngati misika inayi mitengo inakwera kwambiri chimanga kwa Adimaki 20,000 aliyesa akagula chimanga chake kwa Adimaki. Ndi chimodzimodzi nkhani ya forex. Ngati mwapanga fix kuti ifeyo ndalama yathu yakunja tizigula pa 1,700 kwacha to $1, mwayipanga fix imene apangira fix mzaka zonsezi. I think MCP anapanga fix, tikupitiriza panga fix mpaka napano. Ngati mwapanga fix ngati chonchija mukhale ndi ndalama zakunja zona kuti mukhoza mayika m'mabankimo ncholinga yoti ndalama imene ija itheke ikhale pa 1,700 kwacha to $1. Anthu akapita ku banki adzikayipeza dollar ija komanso parameters ikhalaponso basi ino ikhala mtengo uja ukutheka zimene zitheka imene ndi fixed. Pamene kuno tapanga fix pamene ndalama $dollars tilibe anywhere, ndiye ndiyo zotheka sizi kutheka ya chifukwa upeze kuparalelo yafika 4,000 kwacha to $1 pamene ku official ili 1,700 kwacha to $1. Komanso tikukanika ukipanga backup exchange rate athu ija kuti bweretse ndalama zambiri. How do you manage misalignment ngati necha? Pamene IMF akuza kuti pangani float exchange rate, ngati simungakwanitse pangani float exchange rate, ndiye kuti mukapanga float exchange rate ndiye kuti kwa chanu ija muire will be dictated by market determinants of supply and demand kuti ikhale kumene kujako. Koma ifeyo tikupanga a wrong policy and we are failing. Timaopera nje kupanga ya float. Ukapanga float neti kwa chanu iziyendera mmene pansika palili. Ndiye kuti lero mwina bwezi tafika 4,000 kwacha to $1 and so forth. Ndiye imeneyo tilapangapo kale 2004 mpaka 2004 tilapanga float. Tinapangapo kasi tinaziyesa. Imene imafunikira kwambiri ndiye amati managed exchange rate. Ndiye kuchita pano pai koma tukuivuta. Taipanga ndi fixed. Tinayo ndi fixed. Ndi fixed exchange rate. Managed, you really look at the market, you also look many ziliri mdziko manomo and in the banking system ndiye mmaona kuti pange motani. Wanda nafuana ne motere kuna kuti exchange rate athu ija ukayiyang'ana chimene chativuta and kukonza kwake umaene yawo yang'ane on the demand side kuti kodi $dollars timagwisa ntchito bwanji dziko lotikapeza, on the supply side kodi timapeza bwanji $dollars mdziko muno. Tiyakamba supply side timayang'ana kuti kodi zikutibweretsera $dollars ndi chani, foja, tea ndi sugar. Kumene kuti ndi vuto ati mene tikonze nkhani ya migodi icha, nkhani ya manufacturing icha, nkhani ya tourism icha, kuti mama ngodalira ulimi wa foja okha tipeze njira zambiri zobweretsera foreign exchange mdziko lino. Pakati pachimaita khatu kumapanga
ndikungodalira kafoja pamene kafoja ako kunjako kanasokonekera. Tikudalira tea kunjako anasokonekera. Tikudalira sugar kunjako anthu akuti ayi diabetes ndazo kuti zinasokonekera. Ife tingodalira bekaka zomwe zija. Tikatola ndalama timetija ndiye timapita kukabwereka ndalama zina. Kunjako madola zena tupacha up. Chifukwa our exports are around $1 billion. Imports $3 billion. Timakhala ndi gap ya $2 billion. Ndiye timakabwereka kandi World Bank, IMF ndiye naotero ndikupanga pachapu kuti mpaka na demand and supply yakonzeka bwinobwino. Timafunika tiyang'ane bwinobwino mwaluso mwa ukadaulo. Kodi ndalama zakunjazi tingamapangiza mbiri bwanji mochuluka mwachangu dziko lino. Zilipo njira zosavuta zimene tingathe kupanga. What is it? Number 1, tikachikonza chuma chathu chino, number 1. Kuti chuma chathu macroeconomic stability ilipo ikwenda bwino and attract foreign direct investments. Ma investor chaka mabwera abwa ndi dollars ochuluka. FDI maiko ambiri ma FDI onda akuluakulu. Remittances alipo ambiri amayi kunjako amene angathe kuthandiza kupanga kubweretsa ma remittances osavuta, amene tabweretsa ma remittances amene angathe kubweretsa. Komanso number 3 pali ma development assistance frameworks osiyana-siyana. Ifeya kuti tidzilandira ndalama zenizeni zooneka dziko lino through development assistance timene tikhandi IMF program, a credible IMF program. Tikakhala ndi manager imapanga signal kwa anthu ambiri alibweretse ndalama zosiyana-siyana dziko lino kuti zibwera dziko lino. Imene ija libweretsanso ndalama zosiyana-siyana. Komanso tiunike kukonza kwambiri ntchito zathu za ulimi. Takhala tikukamba za commercialization, takhala tikukamba za diversification, takhala tikukamba za value addition. Ulimi timalima zinthu 3 months. Tikhoza kulima nyemba zambirimbiri, tikhoza kulima kandi paprika kandi chani zimene tingazipeze kuti apeza misika yabwino. Muka 3 months talima mokwanira, tazipanga support zimene talima mokwanira kandi commercial farming kandi chani talima zochuluka zozija within 3 months tapanga export tayamba kulandira ma dollars ochuluka kuchokera nguzimene zijazo. Pali nkhani zina kandi zolimbikitsa ntchito zokopa alendo zokonza tikhoza kupanga zambirimbiri mene kuja ndikumakhala ma dollar ambirimbiri a dziko lino mbwembwembwe ngambwi monga mena namanenera zikungofunika ukadaulo ndi luso lakuti one imene mbali manager handizeni kuti zino ziyende. Get the right people in the right positions. Chabwino. Nthawi itasala timati tikambirane ku nkhani za ndale pang'ono. Nkhani yayikulu imene amalawi akambirana pano ndiyo kuti boma la DPP lanena kuti pakhalenso kafukufuku wina amene ichite nyumba ya malamulo yofuna kuziwa kuti kodi za ngozi ya ndege idayenda bwanji imene idapha Saulos Chilima komanso anthu ena 8 amene anali nawo. Mwayilandira bwanji nkhani imeneyi? Ife akuyitira mutayilandira bwino kwambiri. Tikanakonda likanakhala bomalo through the executive branch ndimene apanga sanction kafukufuku ameneyi. Komano tithokoze kuti aku parliament legislative apanga sanction kafukufuku ameneyi and iwo asankha committee ya ku parliament imene ikhale kufufuza nkhani imeneyi. Ndetayamikire kwambiri ndi chinthu chimene takhati kuchirira nthawi yayitali kuti tikanadziwa zoona zeneze china chika ndi chani. Akanakhala kuti apanga ndaku executive, my view akanakhala kuti apanga ndaku sanction ndaku executive akanayipanga open up. Ndiye kuti ikanakhala kuti muna mwake representative aku families amafamily osiyana-siyana representative ama agencies amene osiyana-siyana amene ali ndi ukatswiri ndi ukadawafuza zina ndi zina zotero akanakhala nawo mbali ya committee manager kuma committee manager chifukwa kuti apanga ndaku nyumba ya malamulo atenga anthu aku nyumba ya malamulo kukhala committee moja. Akanakhala paka executive akanakhala kuti atenga my expertise kuchoka m'madera osiyana-siyana komanso mwina ndi makotas osiyana-siyana amene akanakhala represented in that committee. Koma ife ya UTM long at last tathokoze kwambiri aku parliament, tathokoze kwambiri aboma chifukwa alola kafukufuku amene achitike. Ife tikuyang'anira zotsatira za kafukufuku ameneyi. Padabwera amene adali naka ndege aja ochokera ku Germany adabwera anazapanga kafukufuku wawo adatusa ripoti yawo kudachitikaso inquiry ina imayang'ananso za ngozi yomwe ija idatusa ripoti yawo. Ino ikubweranso komiti ya nyumba ya malamulo imene kufufuza nkhani yake. Kodi alipo mafunso ena amene mutakhala kuti mapasidwa mwayi mukhoza kupempha kuti ifeyo timafuna mwina mutatiyankhira mafunso awa kwambiri. Ifeyo tikupita ku komiti kotitanidwa atipatsa mwayi opita umeneko nde zonse tikazisakatula
ku komiti iko tikafotokoza tili ndi madera osiyanasiyana amene tifati tipatsidwe mayankho and amene tikapereka umeneko. Chabwino. Now tibwere ku UTM. UTM idapeza ndipo mavoti onduchita kuwakumbukira bwino 211,413 votes. Muchisankho chimene chino kukhala pa number 3. Munkanena ndithu musimikiza munamuza Brian inenso mudandiuza kuti tiyankhulane tikaponya voti ndikhala president. Padavuta ndipati ndiye mukukonza bwanji kuti 2030 kapena loto lopita ku State House basi munataya mecha. Ndikupita ku convention ya UTM ndakawina kwambiri ndiye anthu poonenawo ati delegate sapanganika iyayi you know voter sapanganika Malawians decided ndine ndine ndani Malawians decided kuti masankho achaka chino MCP siti kuifuna yatipweteka yativulaza kwa nthawi itali away with MCP tifuna DPP ilowe malo zimenezo zimene amalawi ma voters osapanganika zimene anafuna anapanga ndi zimene tinazo lero mavota osapanganika mukhulupirira kuti sana kumveni bwino zimene mayankhula kapena you just believe kuti maybe it's not your right sina nthawi yake ma voters anapanga decision ndene sindingapange question decision ya ma voters aliyense as a Malawian voter anapanga decide ife tifuna kuti DPP ibwere mboma anapanga decide anavote munali ku DPP kenaka mudapita kukakhala president wa UTM mukamaona zimene zachitika pano DPP liboma mumazapanga regret mwina pang'ono kuti nakhala kuti nali ku DPP kuti mwina bwezi pano muli nduna yoyendesa chuma are you regretting no, that? No, sindimapanga regret at all. Chifuna kuti kuchoka kwa UTM kunali kuti ndalowa on principle. Zinthu zitatu zimene UTM stands for. Number 1 ndi issue ndina kaleja kuti a UTM amalaka dziko lino likhale kuti mulibe mo nepotism, cronyism, tribalism. Izi zomati kuti kupanga boma as a ping pong. Oti akalowawa akuchotsawo au kwakuderawo konse akubweretsa kuderawo. Akalowawa akuchotsawo tetu kumakanga tikungobwereza the same things, same slate over and over again. UTM principle number 1 ndiona kuti chilichonse imene tingachipange dziko lino tingoyang'ana Malawi. Tisamfunso kuti Malawi uchokera kuti Malawi matani tingoyang'ana kuti kodi udindo tikufuna ndi wantundu wanji Malawi amene tikufuna ngathe kukhala pa udindo amene uje ndi ndani on merit period. Tikapeza Malawi ngatamenya nsanyidu chitiposa yang'ana kwina kuchokera kwapatsa kwani maudindo oyenera mboma zilithandiza kupita patsogolo. So I don't regret at all kuti ndili wa UTM chifukwa we are standing on higher moral ground in as far as nkhani ya nepotism, tribalism and cronyism is concerned. Chachiwiri UTM believes in zero tolerance on corruption. Zimakhanga ati maboma osabwerawo abwera ajepo apite UTM kunaka kuti tifatizalowe mboma to break away from this stupid behavior dziko la Malawi. Tithetsereti yani akatangale tibweretse ma systems and processes kumene munthu akangoyerekeza kuti waba is being prosecuted immediately kumaseka ma systems oti wina asapezeke akuba dziko la Malawi chifukwa dziko likhati kuli ononga chifukwa cha katangale titamuthetsa dziko liyamba kupita patsogolo pabwino. Nde ife we are standing on that higher moral ground yopanga break away from corruption kuti tikhale opanda corruption yeso dziko lino. Ndi I don't regret being in UTM. Chotsirizira ife timati UTM tiyo transformative. Ife tikuyimira tikupanga symbolize anthu amene afuna adzalisinthe dziko lino. Kulimi bwana kuli mavuto ambiri tikufunika tikupange transform ulimi uja kunkhani za migodi, kunkhani za manufacturing, kunkhani za tourism, konseku kuli mavuto siyana. Ife UTM timana kuti for dzalipange transform tingakamba za 500 billion chaka kupita ku ulimi, 500 billion chaka kupita ku migodi, 500 billion chaka kupita ku tourism, 500 billion chaka kupita ku ntchito zosiyana za manufacturing. Tili sinthe dzikoli anyamata amayi abambo apese ntchito dziko lino mpakhale ntchito jobs for everyone in this economy. Tiyambe kupanga produce katundu ambiri zijankanena malimo a bingu to turn this country from import dependence to export led growth economy. Tikuti tizipanga katundu ambiri mdziko muno tizigwisa ntchito wina kutumiza kunja yekhayo ochepa amene tikukanikayo abwere dziko lino tikhale ndi ndalama zakunja ngambwi
anthu ambiri akhale pa ntchito tionetse ndalama zipita mu chitukuko dziko likupita patsogolo. Imeneyo ndiye UTM. 3 things: kuthana ndi nepotism, cronyism, tribalism, kuthana ndi katangale, kutukula dziko lino. I don't regret for once being in UTM. Tizazipanga 2030. Muzipanga 2030 mukutani pano papo konzekera 2030? Ife tayambapo kudziunika kuyana ku Central Committee kuona kuti kodi magaps athu ndotani, ma strength athu ndotani, weakness athu ndotani, nanga kuneki kwathu magaps ndotani, weakness ndotani. Tiunike pamene kuja, tiunike pa ma regions athu, ma districts, ma constituency, ma areas. Ntchito imeneyo itikalikirikiti nkati tikukonzanso kuchimanga chipani kuti chikhale cha mphamvu bottom up all the way kuti nopo makwana 2028 2029 tikhauta konzekera bwino lomwe masankho a 2030. Ndiye ife tili busy kukonzekera 2030. Ndiye nanena kuti tiwina 2025 kwa Mulungu atipatsa 2030 mwina 2030 tiwina. 2025 munapita nokha, mukukhulupirira kuti UTM at 2030 ikhoza kuzapita yokha kapena magwirizano ndi zipani zinabe ndizofunikira kupanga pakatipa pachitika zambiri wanda saunameze pachitika zambiri pakatipa tizaziona 2030 yomwe. Now, ndikufunsa nifunso ilili, I'm gonna put you on the spot. Pali anthu amayang'ana UTM mwina magawo atatu. Amayang'ana UTM ya Malemu Chilima, kumati UTM. Then amayang'ana UTM yopayoka. Then akuyang'ana UTM ya Kabambe. Inu makhulupirira kuti mutayipeza UTM mwaitenga bwanji chifukwa anthu ena akhulupirira ati mavoti amene munapeza pano akusiyana ndithu pafupifupi mwina mavoti 1 million ndi amene munapeza 2019 ndili ndi Achilima. How do you assess your coming in? What's your value addition that you've brought to UTM? Ukangana mavoti a 2014 kwambiri kuti DPP, MCP ndi PP mukapita 2014. Okay, 2014. Mukapita 2019 mupeza kuti mavoti ena amene ana DPP anali PP muna ndi ena achinyamata otero ndamana votera UTM in 2019 kwa kuyamba ka UTM 2019. Ine nkunika kwanga ndikuona kuti mavota amene aja anthu ankafuna zinthu zisinthe 2019, a change vote in 2019 imene avotera ifa UTM chifukwa ati mapereka what that change would mean 2019. Fast forward 2025 change vote ija tinanayo ife ija mu 2020 kani inazavotera achakwera kuti ino tisinthe zinthu in 2020 imene ja vote imene ija yangochoka pa achakwera paja yabwereranso DPP in 2025. Ndi change vote. UTM represents a change vote imene inafuna dziko lino zinthu zisinthe. Ndi chifukwa chake ndimana kuti mutatifusa kambira kuchi nana kuti Amalawi anatopa analira kwambiri ndi mene boma la MCP limayendetsera dziko lino amafuna lisinthe. Ndi chifukwa chake wonse anati amene angathandize kusintha ndawa DPP ndikapatsa mavoti a DPP ulendo uno. Ndiye zimenezo zimene zinachika 2025 2030 there will be a completely new different dimension. Ndiye sikukhupira now 2030 ndipamene kufuna ine I want the Kabambe factor, the Kabambe value imene mukubweresa uyu ona 2030 ndiyo na 2030 uyu ona 2031 chifukwa pano it was more of a protest vote against MCP kuti anthu sanafuna ile MCP pitirire kuli bwino kuna DPP ibwererenso chifukwa mwina ili nkuthekera kuti ikhoza kukonza zinthu kuma 2030 ndimene ituluke bwino that Kabambe factor that we are looking for. So kuganiza kumene anaganiza Malawi kuti kuchoka MCP kunali bwino kubweresesa DPP ngakhale UTM imabwera nkumaoneka ngati kuyankhula mukumaphunzira chani? What have you learned? Well, so I think nanena kale kuti voter sapanganika. Yeah, komano taphunzira chani? Voter ayo iyeyo voter ayo anapanga decide kuti ine ndi voter motere ndiye ife nkunika kwathu amafuna wanene kuti MCP siti kuifuna tifuna kusintha koma kusintha kubwere nda DPP ndikumene votayo anakufuna ife DPP kapena mavotera Muthalika inu mazona bwanja nzatu kundali were people voting for the DPP or they were voting for Muthalika a dirty factor? Anthu amavotera kuti tithane ndi MCP tichotse MCP tiyeni tibweretse anthu ena amene angathe kutithandiza kuchoka kwa iguburo tikuphula njira za moto so anthu anavota motero tendichoke kuti onisana awapita.
tikubwera kumapeto a programu yathu. Sitingachoke pano popanda kukupasani mpata kuti mulankhule ndi amalawi ochuluka amene akumverani mmene mukuyankhula. And to be honest, kumamva mmene mayankhulira zinthu zokhuza chumachi, because chumachi tachikonza zinthu zambiri zibwerera m'malo mwache, zimamveka zamphamvu. Now these people that are watching you now, kusatira UTM, akusatira zimene zikuchitika mboma, mwina ali ndi nkhawa zosiyanasiyana, ndi uthenga wanji wachilimbikiso umene inu mukhoza kuwapasa amalawi amene wawa? Amalawi adavotera mu 2025 a DPP kuti asinthe dziko lino. Amalawi ambiri akulira, mitengo ya zinthu ndiyokwera kwambiri. Amalawi ambiri akugona ma filling station. Amalawi ambiri akulira ndi nkhani ya misonkho. Amalawi ambiri akulira kuti magesi sizikuyenda, akugona mu mdima m'madera awo. Amalawi ambiri madzi kwawo kulibe. Amalawi ambiri kumene akukhala kumadera kwawo misewu kulibe njoyipa osakhala bwino. Dziko lino Mulungu analidalitsa kwambiri. Tili nyanja yabwino, tinthaka yabwino, tili ndi madzi osiyanasiyana, tili ndi anthu olimbikira ntchito, tili ndi migodi, tili ndi gas, tili ndi oil, tili ndi zambiri zokopa alendo zimene tingathe kuzipita patsogolo. Dziko lino palokha ndi lolemera, pamene amalawi ndosauka kwambiri, akusowa ntchito, amalawi akupsinyika, akuyenda pansi kuita muzintchito, akandira kasalale sikakukwana, cost of living is too high. Pali mavuto ambirimbiri amene amalawi akualira. Machaka chatha adavotera DPP kunoti akonzere mavuto osewa amene amalawi akudutsamo. DPP muli ndi ntchito yambiri, amalawi apatseni mayankho, akonzereni mavutowa. Mukapanda kutero, ifeyo 2030 we are coming in full force. Amalawi ativotera chifukwa ife tili ndi mayankho azonsezi mmene tingazakonzere dziko lino kuti amene akusowa ntchito malawi aliyense adzakhale ndi ntchito 2030 going forward. Amalawi ambiri amene akukhala kumadera kovutika kopanda madzi, magetsi, misewu, kosudya tizakonze kudzakhale zonsezo. Tidzakonzenso ntchito za ulimi, chakudya tidzakhale chaka ndi chaka. Tidzakonzenso ntchito za migodi zokonza za katundu osiyanasiyana, komanso za tourism. Ndicho cholinga choti dziko lino liyambe kutukuka. For too long Malawi wakhala sakutukuka, ali stagnant. Tikungozungulira pamodzimodzi from 1964 mpaka na lero, pamene maiko anzathu osewa kuyenda kunja konseku akutukuka. Ife a UTM amene timakhulupirira kunoti tichose tribalism, nepotism and cronyism, mukalembedeka ntchito ndi kupatsana ntchito mboma, komanso amene timakhulupirira kuthana ndi katangale, timakhulupirira kulisintha dziko likhala bwino, tidzakhala okonzeka 2030 kudzakutumikirani. Ndathokoza President chifukwa choti pasa program yabwino. Zikomo kwambiri Wanda. Pamene ponso ndi pa mtsiriziro pa program yathu ya lero ya Times Exclusive, imene tidachita mwayi kulankhula ndi a president a chipani cha UTM poyamba chiponyereni masankho pa 16 September 2025. Amenewa ndi Dr. Dalitso Kabambe. Dzina langa ndine Wonder Msisya. Ndithokoza anzanga amene timajambula nawo program imeneyi, Zacchaeus Kasonda komanso Alessio Banda, komanso masponsors athu a Rainbow Bands kuchokera kuno ku hotela ya Mount Sochi mu mzinda wa Blantyre. Bye bye. Welcome to eTimes, your digital gateway to news and information. Stay informed anytime.